Díobh háirde táimid arás an Cócaireachta inné Suspag agus is é an céad idir atá agam díobh na Brioscaí Blasta, bunaigh tréalastú. Seo iad na comhábhar agus an trealú a tadaí leis an idir seo dheanú. Siúcra mín, uisce fanilla, plúr, róán dáte, tradra, crán foinse, garthirí agus scalaí. Chuir an tim an plúr an siúcra agus an i maolaí éagsúla. Másc an tim agus an sin másc isteach an plúr an siúcra agus an Chuir plúr ar an tabla agus róláil amach an tíos. Dar amach na Brioscaí agus chuir iad ar an tradra. Chuir san oigheann iad ar feadh 7 mumainte ag 200 céim go dtí go bhfuil 10 uair orthu. Nuair atá siad ré, chuir ar racha iad le fúrú. Agus iad fuair is féidir iad a bhaisiú go bhí dóigh is mion leat.